rangatira o ngā hapū, o ngā poropiti Māori, o te kāwanatanga me ōna tari katoa. Hamuera, E ahu ana te kawanatanga, kia piri tāua e kore e piri te rino te tekeretu whakarongo e tama, he arima te rā tika rā e. I a au e waiata ana i tēnei waiata, maumahara au te tau. 2004 te tau, ā, ko te whakataetae 2005. Nā, ko te tau 2004, ko te kaupapa nui pā ki te iwi Māori, ā, ko te takutai moana tērā. Ko Tāriana tērā, ā, i whakawhiti te Pāremata mō te takutai moana te take. I ara mai te, te Pāti Māori, tīmata mai i te tau 2004. Tāriana te wahine whakatutū puehu, takahia te nukuroa o te whenua, ki te aroaro o te Pāremata, koira te take o Hāmuera. Nā Arikirangi tēnei waiata. Me tō mātou mōhio, me tana mōhio, hei taua tau e tū mai nei, takatū mai nei ko Te Matatini, kāre kore, ka riro ko te takutai moana te kaupapa ka hakaina e te tini kapa haka. Ā, i te mea he, he iwi noho takutai Apanui, ā, me pērā anō tātou. Ka mea mai, Kāo, ko te take nei, ā, ka tito e ia he waiata-ā-ringa. Kia rerekē ake ai ki ētahi kapa e haka nei mō te takutai moana, ka waiata mātou mō te takutai moana. I te wai o te puna e kore mimiti e, he puna wairua e. Ko Hamuera, ko Dover Samuels tērā, ko Samuels. Nō reira, he whakaingoa haere i ngā mema o Reipa i taua wā. Ā, i taua wā, kāre rātou i whakawhiti i te tautoko i a Tāriana, ko Tāriana anake te mea i whakawhiti mai. Nō reira, he whakahua i a rātou. Ā, i te mea, tēnei, tēnei marae, ēnei marae, he, he Ringatū. Tō mātou na poropiti ko Te Kooti. Nā, ka tīkina e ia, ia mema pāremata, ā, me te whakamahara ki a ia i ngā tohutohu a tō rātou poropiti ki a rātou. Nē? Ā, anei ngā kōrero. Nō reira, ko Hāmuera nō Te Tai Tokerau, Tīmata mai te poropititanga i Te Tai Tokerau. Pērā tonu ki te Tiriti o Waitangi, tīmata mai Te Tai Tokerau. Ā, ko Aperahama Taonui tērā. Ā, ko te kōrero a Aperahama Taonui ki te iwi, i te tau 1852, ā, ka ara ake tētahi ture ko te Constitution Act. Nē, ā, ko tērā ture e mea ana, kia rua ngā pāremata. Tētahi mō te iwi Māori, tētahi mō te iwi Pākehā. Koirā te, te kōrero o taua ture rā. Engari, kāre i whāia te taha Māori. Ā, i Taranaki maunga ko Okeroa, ko Maharaokeroa, ā, he nui nā poropiti o reira. Ā, ko, ko, ko Tohu, ko Te Whiti, ko wai ake, ko wai ake. Ā, ka whāia haerehia. Ā, ko Ririnui, tēnei rohe tō mātou minita, ā, mema pāremata. Ā, ko, ko Ririnui he aporo, he apōtoro. Nō reira, ko Rātana tērā, ko te kī a Rātana, kia kotahi tātou raro i te maru o Ihoa, koirā nā tohutohu kia, kia Ririnui, e, kia puta mai tēnā rōpū, engari ke, kia noho tātou raro i a ia. Tamihere, hu, e rere ana tāua e ta, kua whakarongo mai e ngā ture hamupapa a te iwi Pākehā e tautuke ana ki ngā kupu nui o te Tiriti e. A Tāmihere, ana ko te mema o Tāmaki, ko Hauraki tētahi taha ōna, ā, Ngāti Porou ki Hauraki, nō reira, ko ngā kōrero a Te Kooti tērā i utaina ki runga ki a ia, ā, ā, kī ana te, te kōrero a Te Kooti. He nui wana kōrero mō te ture. A Parekura, a pērā anō, e kīia ai a Parekura e piki ki Titirangi, koirā tana maunga i, i Uawa, nē? Ā, i te mea, karanga whanaunga a Ngāti Porou, ā, tērā ērā iwi hauhauiti ki Apanui, kāre i pērā te kino o ngā kōrero mōna, ā, i pai ki a Parekura tana waiata i te wā e ora ana te koroua nā. Nanaia, hu, e mahuta ana te wairua e ta. Ka whāia ko Nanaia Mahuta, ā, ko Tāwhiao tērā. Ā, me āna tohu, e, e hia nei wana tohu, e kī ana, e kui, e, tīkina atu ngā kōrero, ā, o tō, o tō tipuna tonu o Tāwhiao, engari i tērā wā, I te wā i tito e ia a Nanaia, ā, i te āhua tautoko i a Tāriana, e nō muri, ā, kāre i puta mai, ka noho tonu ki te, ki te whare, e āhua noho taiapa a Nanaia i taua wā, nō reira, kāre i pērā rawa te kaha tāwaiwaihia e, e Rikirangi i roto i tana waiata. Nō reira, koira pea te, te matū o tērā waiata. Whakahua i ia mema pāremata, whakamahara ki a ia i ngā tohutohu a tō rātou poropiti, ā, hei whai mā rātou. Ā, me te mihi ki a Tāriana i te mutunga, ā, i runga i tērā kōrero nui, ā, ko tērā te whare pāremata kia tūpato e hine, ā, e kī ana nā tīpuna ko te whare tērā o te pūngāwerewere, nē, he wāhi mokemoke tērā, ā, ana i pērā, nō reira koirā pea ngā whakatūpato. Kei runga i tō mātou tangata ināianei, nē, i roto i te kapa haka mai aua taura, nō reira, Ka mau tonu ngā, ngā kōrero tohutohu o taua waiata, ā, mai taua wā ki tēnei wā. E hoki ki ngā tohutohu a ngā poropiti.